Ils cohabitent en moi, se battent sans qu'on le voie. Le passé, le présent, le futur et maintenant. L'illusion et le vrai, le maussade et le gai. L'amour de ma personne, les dégoûts qu'elle me donne, les façades qu'on se fait et ce qui derrière est. Les envies de dire zut et les besoins de lutte. Et l'humain et la bête, et le ventre et la tête. Pour tout ça, je suis seule. Cherche la sauvagerie capable. Ne passe pas ton temps dans les ailes, les nuages, dans l'illusion de légèreté. C'est confus les mots, c'est dur, ça bouillonne et ça coupe. Ça pèse son poids de mémoire et de douleur. Ça noircit, ça empêche, ça nourrit la nuit. Et ça ne remonte pas, et ça ne fait pas son petit poème. Ça ne fait pas de bulles. Ça ne germe pas, ça ne fleurit pas. Ça grossit. Jusqu'à tendre la peau de l'intérieur, la peau trop étroite pour ce corps sans forme. Cherche la sauvagerie capable de mordre, du serpent caché dans les hautes herbes. Surtout pas un oiseau. Les oiseaux sont des proies. Les serpents sont lisses comme des dagues. Les serpents savent écrire des poèmes qu'ils abandonnent sur les pierres, au jour, au soleil, avec l'ancienne peau. Rappelez-vous l'objet que nous vîmes, mon âme. Ce beau matin n'était si doux. Au détour d'un sentier, une charogne infâme, sur un lit semé de cailloux. Les jambes en l'air, comme une femme lubrique, brûlante et suant les poisons, ouvrait d'une façon nonchalante et cynique son ventre plein d'exhalaisons. Le soleil rayonnait sur cette pourriture, comme afin de la cuire à point, et de rendre au centuple à la grande nature tout ce qu'ensemble elle avait joint. Et le ciel, regardez la carcasse superbe, comme une fleur, s'épanouir. La puanteur était si forte que sur l'herbe vous crûtes vous évanouir. Les mouches bourdonnaient sur ce ventre putride, d'où sortaient de noirs bataillons de larves, qui coulaient comme un épais liquide le long de ces vivants haillons. Tout cela descendait, montait comme une vague, ou s'élançait en pétillant. On eût dit que le corps, enflé d'un souffle vague, vivait en se multipliant. Et ce monde rendait une étrange musique, comme l'eau courante et le vent, ou le grain qu'un vanneur d'un mouvement rythmique agite et tourne dans son vent. Les formes s'effaçaient. Il n'était plus qu'un rêve, une ébauche lente à venir, sur la toile oubliée et que l'artiste achève seulement par le souvenir. Derrière les rochers, une chienne inquiète nous regardait d'un œil fâché, épiant le moment de reprendre au squelette le morceau qu'elle avait lâché. Et pourtant, vous serez semblable à cette ordure, à cette horrible infection. Étoile de mes yeux, soleil de ma nature, vous, mon ange et ma passion. Oui, telle vous serez, ô la reine des grâces,
après les derniers sacrements, quand vous irez sous l'herbe et les floraisons grasses moisir parmi les ossements. Alors, ô ma beauté, dites à la vermine qui vous mangera de baisers que j'ai gardé la forme et l'essence divine de mes amours décomposés. Ton grand-père avait les mains brunes. Ta grand-mère en embrassait chaque jointure, encerclait une île au creux de sa paume et lui indiquait quel territoire ils habiteraient, quel territoire ils délaisseraient. Elle se mouillait un doigt pour dessiner l'océan, là, sur son poignet, et l'embrassait. Donnait à cet océan son nom à elle. Ton grand-père avait les mains lentes mais pressantes. Ta grand-mère en rêvait, ce doigté bien réglé, trouvant toujours place à prendre. Dessous la langue, la clavicule, la lèvre inférieure, la voûte du pied. Ta grand-mère, au gré des saisons, donne nom à ses doigts. L'index, une vague de chaleur, le majeur, tel averse. Certaines nuits, son pouce est la lune, nichée juste en dessous de sa côte. Tes grands-parents se retrouvent souvent dans des pièces sombres, cartographiant de l'un et de l'autre le corps, revendiquant des contrées entières au tracé de leur bouche. C'est l'histoire banale d'un type qui viole des enfants. C'est l'histoire banale d'un type qui vit impunément. C'est l'histoire banale répandue dans toutes les strates de la société. C'est l'histoire banale de la pédocriminalité. C'est l'histoire banale de ceux qui entendent nous gouverner. C'est l'histoire banale de ceux qui prétendent nous éclairer. C'est l'histoire de ceux qui nous frappent à la trique tandis qu'ils président aux sciences politiques. C'est l'histoire de ces grands, car juchés sur leurs couilles, qu'ils croient hautes et dignes, affublés d'une andouille qui pendouille. C'est l'histoire de ceux qui pensent qu'un viol pour les pauvres, pour eux, n'est qu'élégance. C'est l'histoire banale de ces hommes de loi qui de nous violenter se donnent tous les droits. C'est l'histoire banale de ceux qui règnent sur nous. Comment s'étonner donc qu'ils nous veuillent à genoux? C'est l'histoire banale de ceux que l'on admire, qu'on élit, qu'on respecte, qu'on oublie de haïr. C'est l'histoire banale de ces hommes qui violentent, femmes, enfants de la patrie, toujours à eux reconnaissantes. C'est l'histoire banale d'un élite érigée